soovin sulle palju õnne sisemeistri tiitli võidu puhul. Räägi tänasest võistlusest. Aitäh! Tänane võistlus läks tegelikult hästi. Ma esimesel sõidul olin ise väga närvis. Ma ei tea miks, aga alati sisemeistri võistlustel tuleb mul suur närv sisse. Ja siis hobune läks ka veel pingesse, kuna ta jäi esimesena üksi maneeži. Ja siis läksid harjutused veel mitte nii hästi, kui ma ootasin ja mul oli päris halb tunne pärast esimest sõitu tegelikult. Aga õnneks teises sõidus suutsime ennast parandada ja kokku võtta ja protsent tuli parem ja tunne on väga hea nüüd. Mida sa arvad sellest formaadist nagu tänavu oli, et mõlemad osavõistlused on ühel päeval? Minu meelest on see väga hea, kuna ma sõidan ise kahte klassi, siis ma saangi esimesel päeval sõita ühe klassi skeemid ära ja teisel päeval keskenduda juba teiste skeemi asjadele. Et nüüd on nagu hästi ära jaotatud. Kas sa said mahti ka vaadata natuke konkurentide sõita? Kuidas sulle tundus? Jaa, sain küll. No, näiteks minu kõige suurema konkurenti Roosi, tema tase on ilmselgelt tegelikult väga kõrge Euroopa tasemel. Aga kahjuks tal on hobune, kellel on iseloom. Ütleme nii, et päris keeruline geenius võib nii öelda. Ja siis teatud aegadel kaalub üle Tori hobuse kaine mõistus kui teise hobuse suur talent. Et see ongi Kasju Trump, et ta on alati minuga, ta alati keskendub mulle ja annab endast kõik. Mis on sinu selle hooaja nagu sihid edas nüüd? Et millised võistlused sa endal oled võtnud plaani? Kindlasti käime erinevatel siidiaidel Soomes ja Poolas. Nüüd märtsi lõpus tuleb ka juba. Siis meil kõige suuremaks eesmärgiks on minna Põhjamaade meistrivõistlustele, mis toimuvad Taanis. Ja eks ole näha, mis aasta lõpus teha. Aga hoiame sulle pöidlad ja edu sulle! Aitäh!